Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out bo un gran honor tin hunto cu nos directamente for di Hulanda, nos amigo Wim Martinez, equipo di Neptunus, cu recientemente a titula campeon den e campeonato di baseball di Hulanda den Holland Series. Laga nos bay pa un Time Out cortico sinti que nos bin back, nos ta conversando cu Wim Martinez. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Wim Martinez, direktamente for di Hulanda. Wim, bon tardi. Bon tardi, Claret. Hermano, pa kuminsá, pabien. Pabien ku boso título kampionil. Mi ke men, boso tabatin un aña ku boso a traha masha duru p'e. Pero di kuantu biaha boso sali kampion di kampionato sekta di boso pa Hulanda? Esaki di nos binti aña. Binti aña kampion? Tja. Holo. Konta nos, kon el a bai? Kon el a bai? Pasobra ku aña pasá, e último añanan ku boso ta binti struggle na final. E aña ki si, segun mi for di kuminsamentu, tabatin un lus grandi ta sendí kaba. Sí, nos a kuminsá kampeonato hopi bon mes, Claret. Nos a, laga bisa, e kampeonato a kuminsá bon, pero e e spring training nos a hunga malo. Pero djena nos a subi bai e kampeonato a kuminsá, nos a kuminsá gana, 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 gana. Kemey nos a un rancha di di viktoria. Mi segun mi ta mi por bin bèwè ku por ta kuat sinku wega so nos a pèrdè, por ta ménos, mi no sa, mi ta kòrda, pero Mi a bisa Claret prome cu e team tabata bon den otro, e chemistry tabata bon, e defensa, ofensa tabata bon, pichamento tabata bon. Dus ke men tur cos tur cos a cay, e puzzel a cay na nan lugar no. Ke men di nos a pone cu nos mester coge e titulo e aña aki. Ke men di ah nos a logr'e tambe. Bo sa, e tu mindset ta no. Si bo no tin bo ta coge awa. Si bo no ta fuerte, bo ta coge awa sa esey tambe. Y bo tin un liña central basta fuerte. Dus bo catch, bo pitch, bo bo short cu segunda y bo center field. Esey ta e caso den bo team? Sí, nos defensa ta topi bon. Nos ta tin, nos ta un mix cu cu guynan cu experiencia y guynan young tambe. Anto nos haya nos haya un hungador sa ta yu di Adonis Camp cu ta studia na Merca. El a bin el a bin bek despues di scol. El a hunga basta wega cu nos, el a hunga shortstop. E ta bon pelotero, hopi bon pelotero mes. I bien, despues mester a bai bek, nos mester a schuif trobe, ta bon mes nos tin ku nos tin hungadónan ku ta hunga diferente posishon. I un mala suerte nos ta tin nos center field a dive un bala den un kampeonato den juni someplace ne, juni, juli ne. El a kibra su pols, ke men di esei ta un djegana mas lia ku nos tin. Anto ya, el a kai afó Carolina. Okay. Reginald Carolina. Dus pero net e ora momento tambe uh, nan a release Daryl Collins. Ya, Derek Collins a tuma e posishon di center field, dus. Wak, bo sa, kon kon abo haya, kon abo haya e aña aki pa Neptunus? Si mi si bo kompar'é ku e último dos añanan, na unda bo a mira e improvement bo a bisa den bo kabes bo di, karamba e aña aki sí parse ku nos ta bai kuné. Bo ta ripará ku den den e long run bo ta wak e gainan, e gainan ta kuminsá manera kansa un tiki no, dor ku nos tin hopi gai den selekshon, nan ta tren ku selekshon tambe, nan ta tren ku nos i nan ta hunga tambe tres wega pa siman. Kemen di esei ta esei ta un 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 minpunt e tabata ta den e de laatste añanan aki. Wea ke nos a paka e otro aña anto nos nos ta pone E gainan ervaring kaba ku ta ku ta e e e starternan ku nos habri wega nos ta duna nan nos ta saka nan for di wega laga nan rest anto once in a while nos ta duna un day off tambe dus kimendi ora ku nan duna nan bisa nos tene ki awe nos kurpo ta kansa bo tin ku tende di bo body no kimendi nos ta duna nan Nos da un day off. Wow. Esei ta, esei ta, e ta, e ta algo mas positivo mes, pasobra ku uh, bo, bo kurpa ta papia palabra kla, e no ta bai gaña bo, komprende? Pero den pasado bo no tene kuenta ku esei debidamente anto. No, nos no tene kuenta ku esei. Uh, bo, e, no, nos a tene kuenta ku esei, pero e gana mes, nan ke, nan ke push it to the limit. Nan ke gana, nan ke hunga. E, e, bo ta repara tambe, e, ja, I hopi di nan ta traha tambe, no? Nan tin na trabou, nan ta bunga bala, nan ta, bo ta para den fila pa bo yega veld. Tur e kos ta un ròl riba kansansio riba nan, no? Wak. Nos a biaha nos a disidí ku nos ta duna nan day off, riba un djasaba òf un djadomingo òf. Anto. Traha bon. Durante wega tambe, wega habri nos ta nos ta saka nan afó pone pone e gainan e yòngnan hunga ku ta ku por hasi trabou tambe, no? Wak. Otro dinastia di Neptunus in the make? Un bia mas, Claret? Otro dinastia di Neptunus in the make? Sí, si bo wak asina sí. Nos ta, nos ta, nos tin un par di guy di, di e di dos team di Tridents. Nan a bai, nan a bai ku nos Holland Series, e final. Anto e guynan aki ta, Nan ta leon chikito. Ke men di nan pasa e trabou. Por ta aki dos, tres aña nei nan ta nan ta subi den den e prome team. Wow, tremendo. Televidente Por ta prome ke sai tambe. Televidente laga nos hei time out kortiko sinti ke nos bin bek nos ta kombersando mas ku Wim Martinus direktamente for di Rotterdam, Hulanda. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta ku señor Wim Martinez direktamente for di Rotterdam, Hulanda. Wim, resientemente dos klave, dos um, piesa klave di boso organisashon a fayesé. Konta nos. Uh, nos tin uh, uh, e, e mama di e ex big leaguer di di New York Yankees, Robert Eno, su mama a fayesé djabièrnè kapas ei, anto nos penningmeester ku ta Ann Kok tambe a fayesé djasabra. Wow, wow. Dus Neptunus ta den un medio rou awor aki enton. Sí, sí, sigur ku sí. Djasabra, djasabra tin e e e Djasabra entiero ta. Dus, Ah, ok. Condolencia Tengo na que tomar familia. afscheid di dje. Forza Sí, di sí, dia na sí. ki hermano. Tende, bos tin cambio Dank je. proyecta pa 2025? Un kiko? Bos tin cambio proyecta pa 2025? Uh, te awor aki, no. Mañan toevallig nos tin un, un staff meeting. Anto einan nos ta bai diskutí kiko ta kiko, anto despues nos tin player meeting, si solamente siguiente siman òf te siman aki mes, djaranson. Nos tin players meeting, yora nos tabata ken ta. Ken ta keda, ken ta bai laga team of ken nos ta buska nobo. Asina negosha, no? Ah, ok. Bo comprende. Tende, Christian Diaz tabata grandi pa boso. Conta nos con con ke mucha ke haci. Conta nos. Gai ta facioso, sea ta facioso mucho hombre. Amo. Diaz ta un gai, Claret, Diaz ta un gai, e ta un pelotero completo. E gai ki, si bo pone cuarto bate, e ta bate cuarto bate. Si bo pone como cuarto bate, bo bis'é bo tin cu toca, e ta bira pone toque bou. Aunke e ta batiendo cuatro y cuater, e ta bira pone bou. Bo bis'é paki bo toca, e bisa bo, mi ta pelotero mi ta. Mi coach nan mi siña pa toca, mi ta toca. Y e ta bati, e ta bati bon. E ta, e caray ta, el a sali MVP di Holland Series. No? Sí, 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 ma ahorita por traer dice que no te recibe trofeo como MVP. ¿Este, este, un, este un jugador ejemplar para vos? Sí, sí, seguro que sí, seguro que sí. Diaz ta un ehempel pa e guynan mas young den team tambe, no? E ta, e ta, el a duna su, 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 cuando bisa su bijdrage na e team e aña aki mas, dos bia mas cu aña pasa que otro aña, no? Dus el a funciona, el a bati bon, el a filia bon. E tambe ta un dje guynan cu nos ta duna day off un par di bia tambe, pasobra hopi bia e ta bini ta hopi cansa, nos ta pone sinta banki un rato. Pero tin biaha mi tin gana di lag'é riba veld mes ku no den dakò bo. So den dakò ta hopi ferfeel ta. Gritamento so. Pero positivo no, e ta e ta e ta pepe e ta pepe gaina op. Bo sa un tipo di hugadó ku ta hunga den dugout i riba veld pareu. Por. Tin tipo hugadó asina no? Si, no e ta e ta amor pa team tambe no. I e gañanan ku ta bini di dos team tambe Claret e ta e ta ful e e prome team ta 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 Welkom nan ku dos man habrí ke men e ora nan ta parti di e promé tim. Un ta paso bo ta di dos tim, bo ta bini, bo ta no no, bo ta awoki bo ta saka nos ta den esta bo ta, den esta bo ta awoki. Dus Si, manera bo ta e gana ke ta karga nan tambe. Manera bo ta kombersando ku mi ke nan aparentemente tin un ambiente sumamente positivo ora ki den Neptunus. Si, si, sigur ku si. Henter aña e e e e chemistry tabata hopi bon. Esei si mi por bisa Claret. E chemistry kon e gana ki ta anda ku otro paden riba veld, pafó di veld, riba social media tambe ta e ta e ta increibel. Wow. Nos tabata tene otro tempo tambe pero ya den e long run bo ta e gana ta cansa, gana ta give up, nan ta bati, nan ta kore pero e aña aki tur hende ta hustle. Wow, wow. Televidente, from the horse's mouth. Neptunus, pa, by, by the way, pa bien, entende? Ku boso título Danki, de danki. 20 aña campeón, mi ben. Boso ta ya un dinastía kaba den mundo di béisbol allá na Hulanda. Wim Martinez directamente Sí, no. for di Hulanda, ku nan ku e aña ke koi campeón pa di 20 biaha den den World Holland Series era na Hulanda, señores. Un equipo ku tin un historia grandi marká i skribí na Hulanda. Neptunus di, di, di Rotterdam. Curaçao Neptunus, segun e nomber ta na e momentonan aki. Hermano, danki pa ta ku nos. Hopi suerte. Si tin kualkier kambio den boso ekipo, laga nos sa, nos ta komuniká ku otro.